Plast er ekki náttúruauðlind. Það er framleitt úr olíu, flutt inn með olíu, notað einu sinni og verður eftir það ónáttúrulegur og skaðlegur hluti hringrásarinnar. Allar plastumbúðir, allir plastpokar og allt sem þú notar úr plasti endar einhverstaðar. Plastið í náttúrun okkar er farin að vera það mikil og að við verðum að stoppa núna. Ef við berum ekki virðingu fyrir þessu plasti, þá erum við að eyðileggja allar lífkeðjur hringinn í kringum okkur. Í gegnum tíðina þá hefur blái herinn þrifið cirka 1 tonn per kílómetr af plastrusli og drasli úr strandlengju landsins. Plastið hverfur ekki. Það brotnar ekki niður og umbreytist ekki í lífrænan úrgang. Plast verður bara minna og minna og minna og minna uns það smýgur inn í vistkerfið. Því miður þá endar stór hluti af þessu plasti út í náttúrunni. Og þar sem plasti er ekki náttúrulegt efni, þá getur náttúrun ekki brotið almennilega niður og mynda jafnvel örplast eða mikroplast sem að á síðan leið inn í fæðukeðjuna okkar. Og það getur endað því að við fáum örplast inn í okkur og þessi eiturefni geta valdið verulegum vandamálum í starfsemi lífvera og jafnvel verið krabbameinsvaldandi. Hagsmunir en ekki hugsjónir hvetja suma til að leggjast gegn minnkun notkunar á plastpokum. Stuðst við rannsóknir frá erlendum aðilum þar sem aðstæður eru allt aðrar til að mála upp veruleika þar sem einnota plastnotkun er af hinu góða. Plastmengun er mikið vandamál hér á landi eins og annars staðar og það er fróðlegt að sjá hver vill vernda plastið. Ég vandamáli við þessar erlendu rannsóknir sem verið að miða við að þar er miða við allt aðrar aðstæður heldur en eiga við hér á Íslandi. Það er til dæmis gert ráð fyrir allir plastpokarnir endi í brennslu í staðið fyrir olíu eða kol til að framleiða rafmagn. Slíkar aðstæður eru ekki hér á Íslandi. Flestir pokarnir enda í urðun í bestafalli eða út í náttúrunni. Evrópusambandið mun hætta notkun plastpoka 2021 ásamt fjölmörgum löndum og stórborgum allan heim. Ísland ætti að vera leiðandi í umhverfisvernd, ekki eftirdráttur annarra. Við getum hætt að nota burðarplastpoka strax. Það eru til aðrir pokar sem eru framleiddir úr lífrænu efni sem að kannski fellur til við matvælaframleiðslu. Þessi pokar brotna niður í náttúrunni, svipa á laufblaði í garðinum. Og þessi pokar eru þá raun bara hluti af eðlilegri hringrás náttúrunnar. Þannig að þegar öllu verður á botni hvolft, þá erum við að drukna í þessu plasti og við verðum bara að banna þetta og fá þetta úr umferð og það sem allra fyrst með öllum tiltækum ráðum.